fait quoi d'être sous le soleil? Oh, non. Enregistrer vidéo. GoPro, arrêter vidéo. La mer va dehors, la mer va dedans. Touche le petit poisson qui habite dans la mer, c'est vrai. Tu sais, la mer c'est bleu et les poissons sont verts. La mer c'est bleu et les poissons sont verts, c'est vrai, c'est un fait. Et tout le monde va à la plage parce qu'il est bien joli. Et tout le monde s'amuse bien à la plage. Les éléphants sont gris et la mer c'est bleu. La mer c'est bleu et les éléphants sont gris. Mais qu'est-ce qu'il y a des éléphants ici? La mer c'est bleu et les éléphants s'y vont. Les éléphants s'y vont, ils vont en vacances. Les éléphants font des vacances comme tout le monde. Et tout le monde va à la plage parce qu'il est bien joli. Et tout le monde s'amuse bien à la plage. Comme ça. GoPro, arrêtez vidéo. Le bateau ne marche pas, c'est trop petit. Les éléphants tombent dans la mer. Les éléphants ils nagent jusqu'à la plage. Les éléphants ils nagent jusqu'à la plage. Les éléphants ils sont sauvés. Et tout le monde va à la plage parce qu'il est bien joli. Tout le monde s'amuse bien à la plage. Waiting for the weekend, the day she cries. Waiting for the day when I could lie. I never felt so stupid, I never felt so blue. I've been waiting for the days to come, waiting for you. She used to tell me, please, take me to the sea. Why can't you spend a day with me? Other things to do, so many other worries. You've been waiting for so many days, waiting for me. Things I gotta do, so many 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 things I gotta do.
I've been waiting for the weekend. The day she cries, waiting for the day when I could lie. I never fast the shit, I never fast the blue. I've been waiting for the days to come, waiting for you. I've been waiting for the days to come, waiting for you. I've been waiting for the days to come, waiting for you. Donc voilà, aujourd'hui, on a chopé un clou. J'arrive pas. Oh putain, regardez. Wow. C'est une vraie 110 les gars. T'as eu de la chance de pas. Tiens, là. Ça te fera des souvenirs. C'est au pire moment que t'attends. Moi je fais des trucs mais c'est pas dans... Il était comme ça, faut peut-être mettre ça du haut d'abord. On va se faire chier. Soirée portable. Dis pas hôtel parce que je sais pas hôtel là. Le siphon de la douche. Ouais, c'est les filles, alors ça a l'air bon ce que vous faites là? Ouais, ouais, ça a l'air pas mal. Pas trop mal. Ouais, ça a l'air pas 5 mal. kilos de pâtes dans la même casserole. Derrière. Vous avez mis les couteaux? Qui c'est qui s'était brûlé? C'était Thibaut qui s'était brûlé le volet. Alors, c'est bon? Tu sais que c'est pas propre des patates. Ça a l'air de voyez les assiettes, la gueule des assiettes de pâtes. Voilà, la prochaine fois on prend des plus petits. Pareil, Kezia. Ah non, backflip. Ouais, avec flip, ouais.